Beres deh. Lu udah beli catnya belum? Udah, ada warna biru, hitam, hijau. Ntar taruhnya dekat warung mana, Bang? Iya. Ah, Ini pakai apaan, Bang? Pakai kasu aja lah. Kasu juga bagus dah. So, kok nggak besi kayak salonnya Bu Susi? Kasu juga kalau dikit kayak besi, Jang. Apaan lu, Kong? Ayam ya? Eh, bikin kandang ayam, orang bikin papan tulisan buat salon juga. Salon. Pikir siapa? Salon sepeket, salon buat potong cuci rambut. Dimodalin ya, Bang Kong, habis 1 juta. Kong. Babe gua modalin lu sampai 1 juta. Iya, kalau nggak percaya tanya aja nggak. Waduh, emang tuh aki-aki kagak punya berok. Gua minta duit 50.000 buat beli celana, kagak dikasih. Lu dapat 1 juta nih buat beli gini-ginian nih. Iya dong, Caca gitu loh jadi kesayangan Kong. Waduh, itu kesayangan. Bener nih lu dimodalin sampai 1 juta. Tanya aja nyak. Biarin, biarin, biarin. Kenapa biarin? Jangan yang misahin. Ini kemakan nih semua. Biarin. Jangan yang misahin. Kenapa sih lo? Bilangin, Jang. Mabuk pagi-pagi. Biarin, biarin, biarin. Gak apa-apa. Nanti punya adat. Eh, Pok. Bapak kemarin juga beli duit ya? Duit apaan? Itu si Caca kemarin dibeli macem-macem. Ya kan ini buat buka modal salon. Emang Caca doang perlu modal. Dia juga perlu modal. Kemarin saya minta modal buat kawin. Kok kagak dikasih? Hah? Saya tahu tuh duit habis jual tanah. Hah? Apaan? Emang tuh aki-aki banyak bohongnya. Emang gue juga sih nggak kesian sama adek. Nggak sayang sama saya. Ya gue jadi marah-marah sama gue, lo minta sama babe. Nggak usah pakai diajarin. Emang saya bakal minta. Aduh, aduh. Pagi-pagi begini kok sudah ribut loh. Kan nggak enak didengar sama tetangga, jadinya juga kurang baik. Maka minta apa sih pagi-pagi? Minta mulut lo. Mau tahu urusan orang aja lo. Kalau bicara jangan deket dong. Bau nih. Tahu lo, belum mandi udah nyap-nyap kayak abang lo aja. Mandi dulu. Biarin, biarin, biarin. Pantesan belum mandi. Bau. Biarin, biarin. Jangan lu semua. Mentang begini dia nggak apa-apaan. Kagak ada yang ngargain gua. Mentang-mentang. Udah deh, San, mandi dulu. Ngoceh aja lo. Oh, mandi sana biar bersih. Bilangin sama bini. Biarin gua bau juga. Mentang-mentang gua diam. Kagak ada yang perhatiin. Oh, badan bau, rambut gondrong. Lu ngapa lu? Hah? Enggak, San, enggak, San. Kenapa? Enggak. Orang lain. Iya. Urusan motor lu juga pernah bener lu. Orang ngomong sama Nyak. Ngomong sama nyak, mata lu mata ke gue. Tanya aja, Nyak. Nyak, ngapa lu berantem? Hah? Enggak, San, Ayo. enggak. Ayo berantem. Udah. Hah? San, San, udah, sudah, mandi, mandi, mandi. San, mandi, mandi. Enggak, San, enggak, San, enggak, enggak, San. Mandi. Ayo. San, San. Mandi, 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 San, San. Awas lu ya. Awas lu. Lu lagi. Eh, enggak, San, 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 enggak, San, enggak, San, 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 enggak, San, enggak, San. Ayo. Udah. Biarin, biarin. Ayo. Enggak. Enggak lu. Coba nih keluar ayo. Keluar ya. Keluar ayo. Bener keluar ya. Ayo. Aku keluar nih. Ayo. Aku keluar, kamu ke dalam. Ayo. Ya, permisi, Nyak. Assalamualaikum. Jalan. Awas lu ya. Tungguin di perempatan lo. Ayo, gue tungguin. Ya. Ada apa lo? Jangan sampai begini udah pulang. Ada perlu. Ada perlu apaan? Emang setoran lu udah komplit ya? Eh, ada perlu apa? Makanya bangun pagi biar bisa cuci pakaian. Nyerah nyari duit lu nyuci pakaian. Apaan sih, Bang? Nih lo lihat nih adek lo nih. Nyerah nyari duit malah nyuci pakaian. Kan jam-jam segini banyaknya penumpang. Tahu lu, San, kenapa sih? Udah siang begini lu pulang mogok. Nah, tilang ya? Saya mau pamit, Pok. Pamit. Pamit kemana? Dia mau pergi. Pergi? Lu mau pergi kemana? Tahu ah. Orang mau pergi. Kemana aja perginya? Apaan sih, San? Pergi kagak ada tujuannya. Mau minggat kali. Biar orang minggat juga ada tujuannya. Nah, lu Pokoknya saya mau pamit kok. Saya mau pergi. Tahu kemana? Kok sama abang jangan cariin saya ya. Kalau saya banyak-banyak salah tolong dimaafin ya. Abang ya. Kok. Kalau saya banyak dosa. Kok, bang, maafin saya ya. Kok. Lu beneran mau pergi nih? Waduh, gua sih sebenarnya kesian namanya ipar. Habis mau gimana kemauan lo sendiri, nggak bisa gue tahan. Torannya mana? Cuma ada segini bang. Cuma segini nih. Iya bang. Lagian juga itu kalau boleh duit saya pinta bang buat kenang-kenangan. Kenang-kenangan. Kate aja lo minta ongkos. Lagian lo kira gambar gue ada duit sini nih. Ini gambar capek nih. Gua pelo nih. Tuh. Iya dah bang, muka saya. Yang penting saya dapet tuh duit buat nambahin ongkos. Ah, kalau bukan lo nih. Mana ada sih orang minggat minta ongkos? Nih. Iya bang. San, lo beneran nih mau pergi? Iya kok. Doain saya kok ya. Biar selamat di mana-mana. San, Kok, San. kok. Itu udah telat ini. Selamat tinggal kok. Abang sih marah-marahin Kisan terus. Gue lo sayang lagi. Ah, emang abang yang saleh, maunya bener terus, menang terus. Ngomel terus, ngomel terus. Ntar gue ikut Kisan nih. Sepi lo. Ah.